Чӑваш Республики Раҫҫейре иртекен «Вӑрмансене упраса хӑварар» акцие хутшӑнать. Йывӑҫ лартасси республикӑра еплерех пынине Иван Моторин премьер-министр ирттернӗ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑрман – пирӗн пуянлӑх. Вӑрмансене упрамалла, унпа тирпейлӗн усӑ курмалла. Ҫакна кашниех чухлать паллах. Вӑрман пурлӑхне мӗн ӗлӗкренех хакланӑ, упранӑ, вут-ҫулӑмран сыхласа тӑнӑ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем 2010-мӗш ҫулхи пушарсен инкекне манман-ха. Вут-ҫулӑм ун чухне 10 000 ытла гектар вӑрмана сиен кӳнӗ. 7 000 яхӑн гектар ҫинче йывӑҫ-курӑка тӗппипех пӗтернӗ. Унтанпа кашни ҫул кунта хунавсем лартаҫҫӗ пулин те кӗске вӑхӑтра тӗп тунӑ лаптӑка халӗ те тавӑрма май килмен-ха. Ҫуннӑ лаптӑксенче вӑрман чӗртес ӗҫ паянхи кун та хастар пурнӑҫланать. Ҫулсеренех Йӑлӑм тӑрӑхӗнче пин-пин хунав лартаҫҫӗ. Иртнӗ уйӑхра Атӑл леш енче 3 гектар лаптӑк ҫинче 15 000 хыр лартса хӑварнӑ. 2011-мӗш ҫултанпа Йӑлӑм тӑрӑхӗнче 6 000 гектар лаптӑка ҫуннӑ йывӑҫсенчен тасатса ҫӗнӗ хунавсем лартнӑ. Ҫак ырӑ ӗҫе кашниех хутшӑнма пултарать. Йӑлӑм тӑрӑхӗнче йывӑҫ лартмалли черетлӗ кун юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пулӗ.